Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсӕнадӕмон форум Цхинвалы президенты хӕслӕвӕрдтӕ йӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзынӕн. Хорз фадат реабилитаци рацӕуынӕн Украинӕйы хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ фӕцӕфуӕвджытӕн хос цӕудзӕн Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт аивӕдты скъола, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Цхинвалы ӕхсӕнадӕмон форум ауадзыны фӕдыл бадзырдыл йӕ къух бафыста президент Гаглойты Алан. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд комитет Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогиновы сӕргълӕудӕй. Уый мӕйы ӕмгъуыдмӕ комитеты сконды фӕдыл хъуамӕ бавдиса йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сфидар кӕна мадзӕлтты нывӕзт. Абон ма президент ӕмбырд ауагъта форуммӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзыны фарстыты фӕдыл. Банысан ӕрцыд йӕ ахсджиагдзинад инвестицитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон тыгъдады республикӕйы потенциал размӕ кӕныны хъуыддаджы. Дзырд цыд форумы нывӕзт бацӕттӕ кӕнын, куыстуӕтты ӕхсӕн ӕмархайд финансон фӕрӕзтӕй сифтонг кӕнын, стӕй фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг партнертӕ бацымыдис кӕныны фарстыты фӕдыл. Президент ма бахӕс кодта, цӕмӕй форумы ӕппӕт структурӕты ӕмгуыстадӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕрцӕуой фадӕттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы презентаци ауадзынӕн фӕзуат саразыны сӕйраг нысан у, цӕмӕй фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форум уагъд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны. Целью проведения столь высокого международного экономического форума в Южной Осетии это в первую очередь создание площадки, где мы сможем презентовать инвестиционный потенциал Южной Осетии. Также перспектива развития взаимовыгодных торговых отношений с нашими партнерами, наращивание инвестиционного сотрудничества и, конечно же, демонстрация уже успешных реализованных проектов в Южной Осетии. Эта площадка станет главным рупором, и я уверен, что наш инвестиционный климат будет более благоприятным и будет соответствовать нашему уникальному климату Южной Осетии и тем экономическим возможностям, которыми обладает Южная Осетия. Уверен, что наш президент тоже обратится к успешным бизнесменам, которые выходцы из Южной Осетии, чтобы они обратили свой взор на свою родину, на перспективы, которые открываются. Что касается деловой программы, то она будет самой разнообразной, насыщенной, очень интересной. И уверен, что страны, которые примут участие, их количество будет не ограничиться одной, двумя. И, конечно, наш главный, основной партнер Россия, уверен, будет главным гостем нашего форума. Помимо деловой программы мы, конечно, будем рассказывать о спорте, о культуре, концертные программы разного рода, творческие программы, наши ремесленники и многое другое. Хорз фадат Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты реабилитаци рацӕуынӕн. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн сӕрмагонд бадзырды бындурыл хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ инвалидтӕн хос цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы рынчындӕтты. Ныртӕккӕ куыст цӕуы хицӕн категориты рынчынты документтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ реабилитацимӕ фыццаг къорды арвитыныл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хай чи исы ӕмӕ ма Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр чи сты ӕмӕ сӕ къӕхтӕ кӕнӕ къухтӕ ампутацигонд кӕмӕн сты, уыдонӕн сӕ бон у Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты реабилитаци рацӕуын. Ӕмбӕлон бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты ӕхсӕн. Значит, правительством Республики Южная Осетия достигнута договоренность с Национальным медицинским исследовательским центром реабилитации и курортологии Минздрава России о проведении медицинской реабилитации граждан Южной Осетии, участников специальной военной операции, являющихся также российскими гражданами, имеющих ампутированные конечности в городе Москве на базе центра. Ацы центримӕ ма ахӕм бадзырд бафыстой горӕт Кисловодскы санаторий Кавказы медицинон реабилитаци рацӕуыны тыххӕй дӕр. Также с Национальным медицинским исследовательским центром реабилитации и курортологии Минздрава России достигнута договоренность о проведении медицинской реабилитации граждан Южной Осетии, являющихся также российскими гражданами, участников специальной военной операции. То есть здесь круг шире. Это не только ампутанты, так называемые наши, но все участники СВО. Также граждан Южной Осетии, являющихся гражданами Российской Федерации, участников войны за независимость Южной Осетии 1989-2008 годов, то есть за весь период вот этот. Пациенттӕ медицинон реабилитаци ӕмӕ хос кӕныны тыххӕй ӕххуыс цӕудзӕн ахӕм фӕдыздӕхӕнты, куыд зӕрдӕнизджынтӕн, рагъыстӕг ӕмӕ къӕхтӕ кӕмӕн фӕцӕф сты, уыдонӕн. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты реабилитацимӕ республикӕйы къухдариӕгадӕрдыгӕй здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард. Вопросам реабилитации наших граждан сегодня уделяется особое внимание, и реабилитационная поддержка будет со стороны правительства только увеличиваться. Хицауад цӕттӕ у ӕввахс рӕстӕджы реабилитацимӕ фыццаг къорды арвитынмӕ, ӕмбӕлон документтӕ куы бадӕттой, уӕд уый фӕстӕ. За поддержкой, сопровождением и консультированием, за помощью, поддержкой, сопровождением и консультированием при подготовке документов в соответствии с требованиями, действующими в Российской Федерации, обращаться в Министерство здравоохранения Республики Южная Осетия к заместителю министра Пухаевой Алене Алексеевне. Уымӕй уӕлдай ма Джиоты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, кусынц сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕрмӕст Хуссар Ирыстойнаг ӕмбӕстагад кӕмӕн ис, уыдонӕн баххуыс кӕныны фӕдыл фарст аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн дӕр се ххуысы тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт аивӕдты скъола. Бӕстыхайӕ ахуыр кӕндзӕн 150 сывӕллонӕй фылдӕр ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, национ хореографи кӕддӕриддӕр кӕй уыдзӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Скъолайы арӕзтад ӕххӕст цӕуы цырдтемтӕй ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног аивӕдты скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕ бахиздзысты ацы аз сентябры мӕйы. Аивӕдты скъолайы ног бӕстыхайы арӕзтад цӕуы рӕвдзӕй дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы фӕзуат иумиаг сисгӕйӕ у 1000 квадратон метрӕй фылдӕр уыдзӕн дзы репетицигӕнӕн залтӕ, дарӕсивӕнтӕ, административон кабинеттӕ ӕмӕ хуыйӕн цех нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ. Ӕртӕ залӕй иуыл стырдӕр у сӕйраг репетицигӕнӕн зал. Ирон кафты сусӕгдзинӕдтыл дзы ахуыр кӕндзысты 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Строительство этого объекта на особом контроле у главы Чеченской Республики. Это его подарок для Южной Осетии. И, наверное, чтобы не получилось так, что мы, вот наша сторона кого-то подвела или какие-то субъективные причины помешали тому, чтобы объект был сдан в срок. Объекты кусынц куыд бынӕттон, афтӕ Цӕцӕйнаг республикӕйӕ дӕр. Фадыджы сӕргълӕууӕг Къудухты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕгӕрыстӕмӕй ӕнцойбонты дӕр куыст не рлӕууы. Никаких задержек нету. Темп очень хороший. В данный момент работает 6 бригад. Кровлю делают, стены достраивают. И электрики работают и завершают работу канализацию. К нам поступает каждый, если не каждый день, через день строительный материал. Вот машина тоже стоит, выгрузили. Так что у нас никаких задержек нету. Все работают. Сӕ разы ис ахӕм хӕс, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ афоныл радтой. Хъӕуы йын йӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ йӕ алы ӕмбӕлатӕ дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты уыдонмӕ дӕр. С учетом того, что это заброшенная территория, много лет она была вот так заброшена, и а нам какая-то территория для нашего учреждения нужна, то, наверное, мы сейчас уже и в государственное имущество будем обращаться, и в администрацию города будем обращаться с соответствующими предложениями, чтобы определиться и с землеотводом, и вообще обозначить четкие границы территории. Ну, поэтому вот сейчас нам, наверное, надо пройти уже все необходимые процедуры. Я думаю, что сложностей в этом не будет никаких. Арӕзтадон компани хынцы куыд культурӕйы министрады, афтӕ хореографион скъола-студийы къухдариӕгады хъуыды дӕр. Ӕстӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕр не мбӕлттӕм хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр фыццаджы фарста у. Нӕ бӕстыхайӕн арӕнтӕ кӕуылты снысан кӕнӕм, нӕ ныхас, ӕрмӕст мӕ ныхас нӕ, ацы хабармӕ хъус чи дары, уыдоны ныхас ӕрцыди уымӕ, ӕмӕ афтӕ рауади мӕ Хореографион скъола ма цӕуы раздӕр Ирыстон кинотеатры бынатыл ӕмӕ ярӕнтӕ ссыдысты мӕнӕ ашы кӕрӕттыл, нымад дӕр йӕ кауы кӕронӕй лӕууы. Ӕмӕ зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ хореографион скъола арӕнтӕ дӕр ссӕуджысты зӕронд Ирыстон кинотеатры арӕнты былты ӕмӕ уый нын фадат ратджынис, цӕмӕй нын уа нӕ хистӕр кӕрт, уыцы кӕрты нӕ бон суджыни бӕлӕстӕ дӕр ныссазын ӕмӕ фидӕнмӕ нӕ фӕнд афтӕ у, цӕмӕй ашы бынатыл саразӕм сӕрдыгон сценӕ, нӕхи чысыл сценӕ, цӕмӕй сӕрды сывӕллӕттӕ уый фадат уа ӕмӕ се мбӕлттӕн, се мгӕрттӕн дӕттой сӕрдыгон концерттӕ. Фӕнды бузныг зӕгъӕм Давид Кудуховӕн, кӕсы нын хъусы нӕм алхатт дӕр цы къам пайда ивын, уый нӕ фӕивын пайда цы гӕнӕн и, уыдон нын алхатт дӕр ӕххуыс кӕны, мӕнӕн сӕ фӕивын пайда. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайы арӕзтад фӕнд кӕнынц ацы сӕрд фӕуын ӕмӕ йӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уыцы бонмӕ банысан кӕнын. Объекты арӕзтадмӕ сӕрмагонд хъусдард здахы президент Гаглойты Алан. Строительство объекта находится на особом контроле у главы Чеченской Республики, у нашего президента. И, наверное, мы тоже, в свою очередь, вот при благоустройстве территории подключимся, и коллектив подключится, и Министерство культуры, и детей подключим, и деревья посадим, наверное, чтобы вот здесь, в очень таком хорошем, уютном месте, появился такой островок нашей национальной культуры. Объект арӕзтад у Цӕцӕны сӕргълӕууӕджы лӕвар ӕмӕ арӕзт цӕуы Ахмат Хаджи Кадыровы номыл хӕрзаудӕн фонды фӕрӕзтӕй. Скъола эксплуатацимӕ раттын ӕцӕг стыр цау уыдзӕн хореографион скъола-студийӕн. То, что вот уже хореографической школы своего здания не было до сих пор, это значительно ограничивало наши возможности в приеме детей. Допустим, в этом году мы существенно ограничили прием детей в хореографическую школу-студию. Майя Рамовна, наверное, в этом году у нас уже этих проблем не будет. И на сегодняшний день у нас обучается по списочный состав хореографической школы-студии. На сегодняшний день это 156 детей. И я думаю, что с открытием этого здания у нас их будет все 200, а может быть и больше. 1989 азы арӕзт цы студи ӕрцыд, уымӕн сӕрмагонд бӕстыхай никуы уыд. 2012 азӕй фӕстӕмӕ та ӕппындӕр кусгӕ дӕр нал кодта. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр 2012 азы культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ Майя Четионы иумиаг архайды фӕрцы скъола-студи ногӕй кусын райдыдта. Аивӕдты ног скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕ бахиздзысты ацы аз сентябры мӕйы. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фӕндӕгтыл фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм хъусдарын ахӕм у сӕ куысты сӕйраг нысан автоинспекцийы кусджытӕн. Уыдонӕн ма сӕ архайды ӕххуыс кӕны программӕ «Ӕдас горӕт» дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕндагон транспортон цауты сӕйраджыдӕр аххосджынтӕ вӕййынц нуӕзтджын ӕмӕ ӕнахъом шофыртӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ иумиаг тыхтӕй гӕнӕн ис хи бахъахъхъӕнын ӕмӕ проблемӕ аиуварс кӕнынӕн. Паддзахадон автоинспекци ӕппынӕдзухӕй кусы фӕндагон транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл. Сӕ ӕрвылбонон службӕйы нысан у фӕндӕгтыл фӕткӕвӕрд хъахъхъӕнын. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азтӕм абаргӕ ныр фӕндагон транспортон цауты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр баст у ӕрмӕст инспекторты активон куыстыл нӕ, фӕлӕ ма программӕ «Ӕдас горӕт» кусын кӕй райдыдта, ууыл. Фӕткхалӕн цаутӕ банысан кӕны йӕхигъӕдӕй ӕмӕ уый фӕстӕ ивар кӕнынц шофырты. Растдӕр, стыр скорость дӕр, бирӕ хатт ӕрмӕст уый аххос дӕр нӕ вӕййы пайда, человеческий фактор дӕр вӕййы пайда, дыууӕтӕ дӕр вӕййынц, дыууӕтӕ дӕр цъусгай сыдысты. Уымӕй застрахованы ничи, уый машинӕ у, махӕй дӕр рахӕм бойдан, тазӕн Нӕсджынмӕ стыр скоростӕй нӕхи хизӕм. Райсомӕй изӕрмӕ кусын байдан лӕппутӕ куыд сӕ боны хафт. Фӕлӕ ма иу хатт дӕр зӕгъын, адӕм сӕхӕдӕг куы нӕ батыхсой ашы порядокӕн, уӕд гаййӕн дӕр зыныджын ис, уӕд хъуамӕ гайи бибӕр суа ӕмӕ алкӕцы адӕймагмӕ дӕр иу инспектор хос ӕмӕ нарушение ма. Паддзахадон автоинспекцийы минӕвар Остъаты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ видеоцӕстдарды системӕмӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр ахсджиаг у фӕндаджы змӕлынады хайадисджыты ӕмбарынад. Камерӕтӕ тынг контроль кӕнынц. Уыцы хабар уый дзӕбӕх хъуыддаг Ирыстоны мидӕг мӕнӕ безопасный город кӕсы, баччамӕ ноджы хуыздӕр кӕнджысты, цӕмӕй нӕ Ирыстоны адӕм сӕхи спокойно хатой. Уый ӕрмӕст машинӕты хабар нӕ, уый предупреждает многие преступления, кто знаешь, ай хорз хъуыддаг. Фӕндагон транспортон цауты аххосаг арӕх уӕддӕр вӕййы шофыртӕ машинӕ стыр тыгъдадӕй кӕй фесгӕрынц, уый, ӕмӕ арӕх ӕркӕны уӕззау фӕстиуджытӕ ӕмӕ уды зиӕнттӕм дӕр. ГАИ кусы алӕмӕй дӕр выявлены ТВМ байданч и 400 нарушений правил дорожного движения около того. Айдагъ ГАИ наххӕстджын ис уыцы хабӕрттӕ. Адӕм сӕхуыдтӕг дӕр заинтересован кӕнын уый вӕд. 23 2024 годмӕ статистика уыдис. Уый аз уже бирӕ хуыздӕр. Аваритӕ ӕрцӕуы машинӕтӕ нозтджынӕй куы фесгӕрынц, уӕд автоинспекцийы кусджытӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарынц ахӕм шофыртӕм ӕмӕ сӕ ӕруромынц. Бӕрӕгбоны, уӕлдайдӕр та дзуарбонты ӕмӕ ӕнцойбонты автоинспекцийы кусджытӕ вӕййынц уӕлдай лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ фӕуадзынц профилактикон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонты соответственно нӕхъӕн ирохизын байдӕм, слӕм байдӕм, кӕсын байдӕм порядокмӕ, куыд ӕмбӕлы автолшы дӕр ради безопасности наших граждан. Машинатыл расыгӕй чи бадын байда, уыдон нымӕстӕр фӕкъаддӕр и, соответственно, адӕм цускай-цускай йӕ ӕмбарынч зиан хӕссы, уый. Уӕлдай стырдӕр хъусдард фӕцӕуы ӕнахъом шофыртӕм. Паддзахадон автоинспекцийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕндӕгтыл сывӕллӕттӕ ӕдасдзинадӕн фыццаг рады дӕр дзуапп дӕттынц сӕ ныййарджытӕ. Уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕм ӕвӕлтӕрӕй ма дӕттой машинӕтӕ. Уӕлдайдӕр та автоскъола каст куы нӕ фӕуой, уӕд. Ис нын нӕхи план выпусктӕм дӕр. Мӕ йӕ нӕ хистӕртӕ супереждат кӕнджыстӕм, ӕвшы планмӕ гӕсгӕ кусджыстӕм. Саразджыстӕм алчидӕр, цӕмӕй нӕ выпускниктӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ выпуск кӕса, нӕ фыдбылызӕй. Ӕрмӕстдӕр паддзахадон автоинспекци ӕмӕ ӕмбӕстӕгты иумиаг тыхтӕй гӕнӕн ис фӕндагон транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, банысан кодта паддзахадон автоинспекцийы хистӕр инспектор Остъаты Сослан. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы зӕлланггӕнӕг мыр. Музыкалон литературон программӕ ахӕм номимӕ бацӕттӕ кодтой аивӕдты лицейы. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ауадзыны сӕйраг нысан у сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон хъӕбатырдзинадӕн кад кӕнын ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Враг будет разбит, победа будет за нами! Уӕлахизыл стазы сыхӕсты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ аивӕдты паддзахадон лицей бацӕттӕ кодта литературон-музыкалон программӕ ахӕм номимӕ Стыр Уӕлахизы зӕлланггӕнӕг мыр. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ куыстой райзӕрдӕйӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бон ссис ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ сӕ архайдӕй барухс кӕнын. Небеса в лазурь оделись, До реки рукой подать. До реки рукой подать, До войны одна неделя. Стыр Уӕлахизы зӕлланггӕнӕг мыр у поэзийы, зарды, аивады, хореографийы ӕмӕ прозӕйы символ. Мадзалы хайад райстой аивӕдты лицейы рауагъдонтӕй дӕр сӕм ахуыргӕнджытӕй чи кусы, уыдон. Были с вековыми снами. И всякий раз у вечного огня вам долг велит советоваться с нами, как бы в раздумье головы клоня. Как на медалях после нас отлитых, мы все перед Отечеством равны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Организаторты нысан у, цӕмӕй иунӕг ӕдзард ӕфсӕддон дӕр рохуаты ма ныууадзой ӕмӕ сын сӕ стыр хъӕбатырдзинадӕн кад кӕной. Алы номыр дӕр сценӕмӕкӕсджытыл уагъта стыр тӕлмӕнтӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕм ӕвзарын кодта уарзондзинад ӕмӕ бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдонмӕ та бузныджы ӕнкъарӕнтӕ, цины ӕмӕ хъыджы, амонды ӕмӕ уӕззаудзинады цӕссыгты бӕрӕгбон. Чысыл артистты аив архайды фӕстиуӕгӕн сценӕмӕкӕсджытӕ ӕвзӕрстой ӕппӕт ацы ӕнкъарӕнтӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан банысан кодта ацы юбилейы нысаниуӕг ӕмӕ президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта бӕрӕгбонон концерты ӕппӕт хайадисджытӕн. Согласитесь, выступление было более чем достойным. Не сочтите за плагиат. Сегодня на небосклоне югоосетинской действительности ярко светит звезда Государственного лицея искусств. За это вам огромное спасибо. Президент Республики Алан Эдуардович в связи с плотным графиком рабочим не смог посетить сегодняшнее мероприятие и попросил меня от своего имени передать слова благодарности за то, что, как вы правильно отметили, система образования высоко несет и чествует ту важную, как это сказать правильнее, искру, наверное, воспитания подрастающего поколения. Много слов сегодня было сказано, что мы не имеем права забывать нашу историю. И от лица президента республики вам низкий поклон, удачи, успехов во всех начинаниях. И, конечно же, мы всегда рядом. Аивӕдты лицейы директор Плиты Римма банысан кодта, зӕгъгӕ нын нӕ фыдӕлтӕ ӕрхастой стыр уӕлахиз ӕмӕ мах хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл. В прошлом великая победа наших дедов и прадедов. В настоящем 400 лицеистов и полный зал взрослых людей. И вся республика Южная Осетия. В будущем в избирательной памяти каждого из нас должен отчеканиться великое, должно отчеканиться великое спасибо солдату-освободителю. Потому что, к сожалению, как уже было сказано, история великий учитель, но многих не учит. И на Западе фашист поднимает голову. Чтобы с нами этого не случилось, в образовательном пространстве Республики Южная Осетия каждый урок начинается со слов любви к Родине. Великий Лермонтов сказал: «Родина только одна, двух родин не бывает. И человек должен любить тот кусок земли, на котором он родился и познал все первое». Мы любим свою страну. Аивӕдты лицейы ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтӕ равӕрдтой театры фойейы дӕр. Плиты Яна, Остъаты Зауыр, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой сын техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ, радзырдтой сын дӕлхайы сырӕзты историйы тыххӕй. Знауыры районы ахуырдзау фӕсивӕд абон фӕуазӕг ис милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ ӕмӕ стыр цымыдисимӕ базонгӕ сты куыстуаты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтимӕ. Бирӕты ныридӕгӕн дӕр бафӕндыд ӕфсӕддон суӕвын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмы раз цӕсгомджынӕй службӕйон хӕс ӕххӕст кӕнын. Патриотикон акцийы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Знауыры районы цалдӕр скъолайы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ экскурсийы уыдысты Гӕззаты Вадимы номыл милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Ацы хъуыддаджы фӕдыл хъӕппӕрис размӕ кодтой районы администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Чъелеты Занда ӕмӕ районы мидхъуыддӕгты управленийы сӕргълӕууӕг Гӕззаты Суслан. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхай сырӕзты историйыл, афтӕ ма сӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдон тыххӕй дӕр. Къорды командиры хӕдивӕг Бежанты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, цахӕмфӕнды уавӕрты дӕр хъуамӕ баззайай иронӕй, раст ӕмӕ ӕхсарджынӕй. Сывӕллӕттӕн равдыстой техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ, радзырдтой сын, къорд ифтонг цы ӕхсӕнгӕрзтӕй у, уыдоны тыххӕй дӕр. Стӕм ирон нӕлгоймӕгтӕм алчидӕр домӕм мигӕнӕнӕй мархӕн зона, ӕсфӕрдӕфтӕ уемӕ алчидӕр домӕ зона гыццылын представление уа, ай алчидӕр адджын федта иу автомат Калашникова. Я нӕмыг у 5,45. Предназначен для уничтожения живой силы противника. Бежанты Алан сывӕллӕтты бафӕдзӕхста, зӕгъгӕ, ӕхсӕнгарзимӕ кӕддӕриддӕр хъӕуы арӕхстджынӕй архайын, нӕй гӕнӕн ӕмӕ йӕ ныддарай ӕндӕр адӕймагмӕ дӕр. Ӕхсӕнгарз даргӕйӕ алы хатт дӕр хъӕуы бӕрндзинад хӕссын. Ответственность куы ахӕссай, уӕд у ответственность любой ран дӕр. Фӕнды хъӕды уай, фӕнды кӕм уай, нӕдӕр ын дарӕн никӕмӕй, нӕдӕр ын и. Хъазӕн, мӕнӕ хынджылӕг кодтон кӕннод чидӕр арӕзтон, де мбалмӕ дарӕн нӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕн бар радтой автомат райхалынӕн ӕмӕ сӕмбырд кӕнынӕн. Стыр цымыдис сӕм сӕвзӕрын кодтой бронеавтомобильтӕ «Тигр» ӕмӕ уӕззау хӕстон техникӕ. Дан фашамбойдон, штурмадан фашамбойдон, илофтадар бошкамбойдон, бронированный дар валиал, ваймбойдо, пушкал, мана ин шамахоздис огис, авил лаве витюс эдерлам бойдо шхын. Табунук мекайл савара. Къорды ӕфсӕддонтӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы ахуыргӕнинӕгтимӕ фембӕлын. Се стыр цымыдисдзинад нӕ разӕнгард кӕны, банысан кодтой уыдон. Нӕ бон шы уидзын алхатт дӕр фенын кӕнын байдам, райхалӕм сын, тынг сӕ интерес кӕнын байда, уазмӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ахуыр кӕной мӕджы. 10 адӕймагӕй хотя бы дыууӕ ӕртӕйы уже милицӕмӕ куы фӕнда кусынмӕ босӕми дӕр уже хуыздӕр у мӕ усы ахсджиаг хабар хъӕуы размӕ кӕнынмӕ. Табуафси сӕттӕ стӕм скъолатӕй, мӕнӕ ӕрбахатӕд нӕ министрмӕ, нӕ командирмӕ, алхатт дӕр нӕ бон шы фенын кӕнджысты. Тынг сӕ интерес кӕны кӕрӕдзийӕ исын байдон чмигӕнӕн, алкӕй дӕр сӕ интерес кӕны мӕ тынг ӕхсызгон сын у уыцы хабар. Сывӕллӕттимӕ чи уыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр банысан кодтой, ахӕм патриотон акцитӕ ахсджиаг кӕй сты, уый. Коммуны лӕппутӕн фенын кодтой мигӕнӕнимӕ куыд архайын хъӕуы, фенын кодтой сӕ техникӕ, сывӕллӕттӕ стыр циндзинад райстой ас хабарӕй, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ирон лӕг нырма нӕ базоны, афтӕмӕй мигӕнӕнимӕ архайын. Ӕмӕ хорз уаид, тынг хорз уаид, ӕмӕ раздӕр куыд уыди, советон дуджы куыд уыди, афтӕ ныр дӕр скъолаты каид мигӕнӕнтӕ, уӕд сӕ ахуыр кӕниккам. Ноджыдӕр стыр бузныг районы хицауадӕн дӕр, ацы хъуыддаг чи сорганизаци кодта. Ноджыдӕр стыр бузныг ОМОН-ы хицауадӕн, ОМОН-ы лӕппутӕн, чи нын фенын кодта, ацы хабӕрттӕ уыдонӕн иууылдӕр. Экскурсийӕ сывӕллӕттӕ баззадысты райгондӕй. Се ппӕты дӕр фӕндыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд бабӕрӕг кӕнын. Мӕн ирӕн фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Уымӕн мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Бирӕ нӕ цыдӕртӕ базыдтон, ӕхсӕнгарзы тыххӕй, куыд хъӕуы йемӕ архайын. Техникӕ дӕр базыдтон. Фыццаг хатт ӕрбакуыдтӕн, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис. Къолотӕ фенын кодтой, пулеметтӕ, гранатометтӕ. Мӕ сабитыр дӕр мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис. Мӕнӕн къос сымбыл кодтой. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис. Сегодня мы вот пришли посмотреть на как собирают оружие, посмотреть, как внутри устроен танк, внедорожник «Тигр» называется. Показали вот как собирать автоматы, показали гранатометы. Ахӕм фембӕлдтытӕ систы традицион ӕмӕ сӕ нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад. Четхъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 4 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм дысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.